Hi bantukin caanṭha a kan petu kan Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka nei i ka rianṭuan hawi cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei timi hi a hmasa bik ah chim ka duh. Hmunkhat te kan i pumh lonak hi a sau tuk cang i kum khat kum hnih a vun si tikah hmunkhat te pumh hi kan i ngai tuk i zeitik dah Bawipa nih hmunkhat te a kan pumhter lai ti i kan i ngaih tuk hna. Thlacamnak zongah biakinn thiang ah kan i pumh khawh nakhnga tiin thla hi kan cam hna. Cun Bawipa nih ni caan a kan onh i tu a zarh thumnak tiang Bawipa nih lam a kan hruai. A zarh khatnak kan i pum ah hin kaa ngaih tuk i kaa pum hrimhrim lai. Zei bantuk thil zongah kaa pum lai ka vun ti cu khawndennak ruangah a voi khatnak kha hika kaa khawnden caah kaa pum kho lo. Kan hnu zarh kha HBC Kanan veng ah kaa pum i oi hnihnak ka tlolh. Tu a oi thumnak kan i pum hmunkhat te sang in kan i pum nak ah hin thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh caah hin kaa lawm ngaite. Nithum a si tikah hin kannih cu Pathian mi kan si i nithum hi sullam ngei tein a hmangmi kan si bantukin nithum ni ah thawngṭha chimnak ka hmuh lengah Bawipa zanriah hmunkhat te kan ei lonak caan sau tuk i Bawipa zanriah zong hmunkhat te hman khawhnak caan ṭha ka hmuh tikah hin hihi Bawipa dawtnak si ko lo maw ka ti i Bawipa sinah lunglawmhnak bia ka chim. Amah belte kan tar hnu ah hin kan upat kum khat hnu kum khat kan upa deuh lengmang i a zei paoh khi lunghno in kan i la i khi kan lung hi a no i pumhnak in cunglei in kan vun ka ṭhu i ka zoh tikah hin dawrhlun sang in aa pum dingmi mu aa pum tawnmi aa pum dingmi kan vun i zoh tikah hin kan tling lo. Hihi ka ngaih hi a chia ngai. Cun kan mino pawl hlasakmi zong a ṭha tuk i kan mino a sa tawnmi zong hi tlawmpal te an um i a sa tawnmi hi khoika dah an um hnga, zeitindah si hnga, an mithmai hi kan mitthlam ah a cuang tikah hin ngaihchiatnak mitthlam ah hin a um. Sihmanhsehlaw khatlei in kaa lawmhnak cu a luan a liam ciami kum hnih chungah kan fale tete Sunday school a kai ngakchia kan timi tete kan fale hi tu ah nungak an si i church choir a kai khomi nan si tikah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa tu nih nan aw nan za in hmang hna seh law amah sunparnak caah hin in hmang chin ko hna seh timi zong hi mino cungah hin chim ka duhmi a si. A liam ciami tunai kan chim cang bantukin kum hnih in tu tiang hi kan zoh tikah duh awk a tlak lomi, ahohmanh nih duh awk a tlak lomi, hohmanh nih i thim lomi, mu ṭihnak le phannak le thlalaunak in kan kar kan hlang. Nihin ni tiang te hi ahohmanh a kar hlang lomi kan um lo i thinphannak le ṭihnak in kar kan hlang. Hihi ka ruat tawn tikah ka ihnak lei zong ka ruat i ka ṭhut ka kal pah zong in hin khua ka ruat tawn tikah Johan dal 16 caang 30 le caang thum kha Jesuh nih vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a timi nih hin thazaang a kan pe a ka pek ṭhan i zeiti si zongah vawlei cungah ummi pei kan si cu. Vawlei nih cun Jesuh zong nih harnak an pek hna lai, ṭih hlah u a kan ti. Vawlei ummi kan si caah harnak hi kan ton awk a si ko. Cun vawlei ah ummi kan si caah harnak he aa ṭhen kho lo ding, aa ṭhen khomi hi hohmanh kan um lo. Harnak he hawikom tein kal dingmi pei kan si ko cu tiin thazaang kaa laknak zong hi a si timi hi chim ka duh. Kan nunnak ah harnak le buainak nih kanmah caah kan nunnak ah harnak le buainak kan ton tikah hin kanmah caah ṭhatnak a nei dih timi zong hi a ka theihter. Cun harnak caan ah kan theih ding le kan tuah dingmi cu a thar in kan tuah tawnmi a si ko natein a thar in zumtu kan si bantukin harnak chungah kan tuah dingmi cu a pakhatnak ah Pathian sinah ap si ko, a pahnihnak ah lungsau tein tuar kha si ko, pathumnak ah kan ṭhan deuhnak a si ti kha kan theih ding kha a si i palinak ah caan tlawmpal lawng a si lai timi kha kan theih ding a si. Cun harnak chungin chuahnak lam zong Bawipa nih a nei timi kha kan theih ding. Bawipa nih chuahnak lam zong a kan chim timi hi kan theih ding i zumtu kan si bantukin harnak chungin thazaang kan i lak ding hi a biapi ngaimi a si i phungthluk bia dal dal 20 le dal li caang hranak ah zeitindah kan hmuh ti a si ahcun harnak caan ah na der a si ahcun na der taktak a si tiah a ti. Harnak caan ah na der a si ahcun na der taktak a si tiah a ti. Tu lio caan ah a har tuk mu. Kanmah lawng si lo Kawlram pumpuluk cun vawleicung pumpuluk Kawlram pumpuluk Laitlang lawng si lo har tukin kan um harnak caan ah hi caan ah hin ka ngaih a chia tukmi cu ni kan hnu zarzar hmasa te hna ah mu harnak tikah chuahnak lam a thei ti lomi zum lotu mu kan fa kan nau le tampi hi ka rel tawn na mu zeizat dah an si zeizat dah si ti ka rel tawn hna tikah hin zumtu nakin zum lotu nih hin a har tuk i kan fa kan nau le fimthiamnak lei zongah sibawi a si ko mi fimthiamnak lei zong a sang ko mi mu cun ei awk din awk nei lo mi hei ti bantuk zong hi an nunnak anmah le anmah an i lak mi zong hi kan hmu. Hihi der taktak ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan duhpiak lo. Harnak caan ah na der a si ahcun na der taktak ko ee ti. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu zeidah a si ti a si cun harnak ruangah hin a der cu kan der ko lai. Maw kan thazaang cu a der ko lai. Asinatein Pathian he kan i pehtlaihnak thawngin a fekmi maw a fekmi a ṭhawngmi si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Zumtu kan nunnak ah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu harnak chungin a ṭhawngmi, a fekmi, amah he pehtlai in a ṭhawngmi, a fekmi nunnak he karhlan ding hi a kan duhpiakmi a si. Vawleicung kan karhlannak ah kan zoh tikah piahtana tete tlawmpal te mu innchung khorkhar in si zongah kan rianṭuannak chungin si zongah kan khua kan ram chungin si zongah piahtana hi harnak he aa ṭhen khomi um lo ka ti cang kha mu. Piahtana tete kan ton tikah hin zeidah kan philh ṭheo tawn? Ralṭhatnak le ṭhawnnak kan philh ṭheo tawn. Piahtana tete kan vun neih tikah hin kan philh ṭheo tawn i kan philh ṭheo tawn timi hi kan hmuhmi a si. Ni thaizing caan ah hin kan Baibal a rannak in kan kal ko lai i kan Baibal ca chungah kan relmi Joshua nih hin Joshua cauk nih Pathian sinin thazaang lak dingin a kan cawnpiakmi a si. Joshua cauk i chungin Pathian sin thazaang lak dingin hin Joshua cauk chungah khan kan relmi chungah kan lut hna lai. Baibal ca hi Joshua cauk hi kan zoh tikah Siavan zong nih kan hnu zarh chim khi tuan deuh zongah kan pastor te nih pakhat hnu pakhat in tampi a konglam tam tuk a kan chimmi kha a si i Joshua hi ho nih dah a ṭial timi hi hmattan ṭinmi vawlei cungah hmattan ṭinmi hi a um lo. Caṭialtu nih a ṭialmi Joshua cauk hi caṭialtu nih a ṭialmi tlawmpal te le cun Joshua nih a ṭialmi chungin siseh, cun Joshua 24, 25, 26 chung i an tuanbia, Israel mi tuanbia chungin siseh, cun pahra 13 i chungkhar tuanbia chungin siseh, hi lak i ṭialmi a si timi kan theihmi a si i a chim duhnak, caṭialtu nih aa timhmi le a chim duhmi cu Pathian maw, caṭialtu nih aa timhmi le aa timhmi taktak cu zeidah si, a kan duhpiakmi aa timhmi cu zeidah si ti si cun Pathian he pehtlaih ning a ṭhat zia, Pathian he pehtlaih a ṭhat zia hi thei hna seh timi hi aa timhmi cauk a si timi zong a tawinak tein kan rak chim ko lai. Hi Baibal ca a ngan pakhat kan vun rel tikah hin zeidah kan hmuh ti a si ahcun Zalaih minta Joshua, Joshua kong hi kan hmuh i Joshua kan vun zoh tikah hin zeitindah a si ti a si ahcun Israel mi hruaitu Moses a thih hnu ah thimmi thimmi hruaitu dingah thimmi hi a si tikah hin anih hi a tuanbia chungah kan hmuh bantukin fimthiamnak lei si zongah mah cucun miphun lei si zongah chungkhar cingla rualchan phun le fimnak thiamnak zongah hin mi a lo lomi kha a si ko. A tawinak kan chim ah si cun mi a phan kho lomi mi a phan kho lomi kha a si ko. Cun a hrinsornak kan vun zoh tikah Kawl Bible ah caah cun Moses i a let pa tiah a ti. Sinain Lai Bible caah cun Moses i a salpa nun i a fapa tiah a ti mu. A zeiti si zongah hi a salpa hi a hrinnak kan zoh tikah hin sal va si tikah mi sal i a fa si tikah hin a zeiti si zongah nifa a nunnak ah zakzumnak in kar hlang ko lai timi hi cu a fiang ko. Mi he an i hawikomhnak zongah a ṭha timi hmanh hi a chim ngam theng lai lo timi hi a fiang ko. Ralṭha tein mi hmai zongah a dir ngam lai timi hi a dir ngam lai lo timi hi a fiang ko. Sihmanhsehlaw amah thengte kha Bawipa nih a fial. Ya a pa zong kha rak fial ko lo. Amah thengte kha a rak fial i a dangdang zong a ṭhawngṭha Israel mi chungin a ṭhawngṭha phun lei in a sangmi, prophet lei in a sangmi, vawleicung fimthiamnak a sangmi a thim lo. Mah zeihmanh a si lomi kha a vun thim tikah a ṭih, ṭihnak le phannak, thatherhnak a um ko. Amah nei ah si cio sehlaw kan tha ther ve ko lai. A caan caan ah zeihmanh ka si lo tiah kan vun i te kan vun i ti tikah cun thernak le thinphannak hi tampi a um ko. Khatlei kan lei kan zoh tikah cu bantukin Joshua zong hi ṭihphannak in a khatmi a si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nawl a pek bantukin ṭih le phan Bawipa nih nawl a pek i cun Bawipa nih nawl a pekmi cu a fawi temi khi lo. Bawipa nih nawl a pek Kanaan va lak ti kha si ko. Kanaan kha va ting law Kanaan va la law ti kha si ko. A tawite shinmi te kha si. Kanaan teinak dingah Kanaan lak dak dingah a shin tukmi te si ko na tein a har tuk. Zeitluk in dah amah caah a har? Ther le phang in a um. Cun pakhatnak le pathumnak ah a tuanbia tawi tete in a cheu tete kan lak ko lai i cun hika zawn ah pakhatnak pathumnak ah na ah hin na keza nih a lammi hmun paoh cu Moses sinah bia a rak kam bang khan nangmah kan pek cang hna. Hruaitu cungah Pathian hika zawn ah hin hruaitu cungah Pathian a um timi hi Joshua nih hin a theih ko. Zei ruang dah ti si cun a pa i a bawipa a si tikah Moses i a pa i a bawipa a si tikah i a pa i a bawipa i zeitluk in dah Pathian nih a umpi mi timi hi a theih ko na tein ṭihphannak le thernak in hin a khat ko timi kan hmuh. Cu tikah ṭihphannak in a khat i cu tikah hin ṭihphannak in ther a khat i cun a ṭihphannak hi zeitik dah a loh ti a si ahcun hi tluk santlai lomi pa ṭihphannak hi zeitluk caan ah dah a loh ti a si ahcun Bawipa a vun i pekchanh kha Bawipa a vun i pekchanh le cangka tein a ṭihphannak kha a lo dih ti si cu. A ṭihphannak kha a lo dih i hi Kanaan Bawipa nih in bia a kan kamh tikah va kal va tuah te tikah hin chikkhat te tu thla kan cam i tu kan hmuh colh lai. Bawipa biakam pei si cu a tlamtling colh lai kan ti. Kanaan i laknak ding tuanbia kan zoh tikah Joshua hi kum nga chung a rau timi hi kan hmuh. Kum nga chung ruat hmanh u, zeitluk in dah hal ko lai. Bawipa biakamnak dakaw si ko. Bawipa nih nawl a pekmi si ko. Bawipa nih nawl a pekmi bak kha dakaw kum nga chung an rauh cu. Cu kum nga chung an vun rauh tikah Bawipa aa pekchanhnak thawngin Bawipa he naihniam tein a umnak thawngin ralṭhatnak a hmuh i ralṭhatnak lawng a hmuh maw ti a si ahcun ralṭhatnak lawng a hmu lo i fimnak a hmuh chih. Fimnak a hmuh caah tu hi kan zoh tikah kan hnu zarh kha zeilo zingka te khan nan hmuh ko kha aa cermi pawl kha zeitluk in dah thilri le zeilo kha mu mah i tar pawl nih ah zeitin dah an si lai kan fa kan nau le tiah an ti mu khi ka ngaithiam u law mah i zeitin dah si ti si cun Bawipa khi Ni biuha hika zawn i ka chim duhmi cu mu ni biuha kha ka chim duhmi a si i anih hi a ṭhannak zong a ṭhami a si lo zeihmanh a si lomi pate a si ko na tein ni biuha zong raltuknak ding ni biuha zong zeihmanh a neimi a si lo na tein Bawipa aa bochannak thawngin hmasa bik ah Bawipa aa bochannak thawngin Bawipa nih lam kha a chim i zeitindah na kal lai i khoika horkuang dah na kal lai i hodah bawmtu ah naa thim hna lai i khoika in dah na kal lai timi hi Bawipa nih fim a chim. A hmasa bik ah kan herhmi cu Bawipa sinah ka i pekchanh kha si ko timi zong hi hika Joshua tuanbia chungah kan hmuhmi a si. Cun a tanglei ah khan hlei pakhat le pasarih a tanglei zeitindah kan hmuh rih ti cun phungbia vialte ningin khan ralring tein va um law tiah a ti. Nifatin kan nunnak ah kan karhlannak ah ralrin tein um ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. A kan cawnpiakmi a si i ralrin tein um ding a ti. Cu ti hnu in khuaawng pemnak ding caah hin ti orhlei le kehlei kha va zoh hlah law tiah a ti. A orhlei ah Joshua khuaawng tonnak dingah orhlei ah zoh tikah kha a sining te aa hmu, a kehlei ah zoh tikah a sining te aa hmu. Khe Bawipa tu kha zoh law tiah a ti. Chim duhnak cu zeidah a si ti a si ahcun hi tuanbia nih a kan langhtermi cu Bawipa kha zoh ko u tiah hi ka tuanbia nih a kan langhtermi a si timi zong hi kan hmuhmi a si i Baibal ca kan vun relmi caang kuanak ah khan keimah nih nawl kan bek a si lo mei ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um na thinphang hlah na lung zong dong hlah zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazei na kalnak hmanh ah na sinah um ko tiah a ti. Ralṭha le ṭhawng ngai in um ko timi hi kan zoh tikah ralṭha le ṭhawng ngai tein um timi hi hika zawn hi pakhatnak ah ralṭha le ṭhawng ngai tein um timi hi oi thum tiang te a chim cu Pathian nih. Oi thum tiang te a chim. Joshua dal khat na Joshua dal khat caang ruknak ah siseh, caang sarihnak ah siseh, caang kuanak ah siseh, ralṭha tein um law tiah a ti. Oi thum tiang a chim. Hihi a chimnak voi thum tiang a chimnak hi kan zoh a si ahcun kannih zong kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan Bawipa Jesuh thihnak in ni nithum ni ah a thawhter. A thawhternak thawngin vawlei cung kan nunnak ah hin ralṭhatnak kan hmuhnak ding zong hi a rak chim chungmi a si timi zong hika ah kan hmuhmi hi a si. Nihin ralṭhatnak le ṭhawnnak khoika dah kan kawl? Joshua nih cun ralṭhatnak le ṭhawnnak hi Bawipa sinah a kawl. Nihin ralṭhatnak le ṭhawnnak khuazei ah dah kan kawl i khuazei ah dah kan hmuh? A cheu cu fimnak, a cheu cu phaisa, chungkhar cingla rualchan, hawikom, a phunphun in kan kawl. Maw? Ralṭhat kan hmuhnak dingah chungkhar ṭha deuh cu an ralṭha deuh ko cu, fimnak nei deuh cu ralṭha deuh cu, phaisa nei deuh cu ralṭha deuh, cun hawikom ṭha neimi cu ralṭha deuh. Ralṭhatnak hi mah bantuk mah bantuk ah kan kawl. Bible ca chungah a kan kawl a kan cawnpiakmi cu hihi a ṭhami a si, a ṭha lomi a si lo. Maw hawikom neih zong a ṭha tuk, chungkhar neih zong thluachuah a si, phaisa neih zong a thluachuah a si, fimnak nei zong hi zeitluk in dah fimnak kawl man a sunzia zong Bible ca a kan cawnpiak a ṭha bikmi khi a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hika Bible ca nih a kan cawnpiak duhmi cu hi vialte nakin Bawipa kha pehtlaih deuh u. A lu ah chia deuh u. Hi vialte a ṭha dihmi dihlak cungah khan Bawipa u kha chia deuh u timi kha a kan duhpiakmi a si timi zong hi kan hmuhmi a si ko. A tlamtlingmi hoi zumtu hawikom dawtnak a tlamtlingmi taktak mu a tlamtlingmi ralṭhatnak le ṭhawnnak taktak cu Bawipa sin lawnglawng ah a um. Zeidang nakin a tlamtlingmi ralṭhatnak ṭhawnnak cu Bawipa sin lawnglawng a um i cu Bawipa he pehtlaihnak lawnglawng in kan hmuh khawh timi hi Paul nih Efesa dal ruk caang hra chungah a kan cawnpiak i a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u tiah ralrinnak a rak pek. Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng i nan thazaang hi ṭhawnter chin ko u. A dang i i pehtlaih na i thazaang ṭhawn hi cu chikkhat te lawng a si mu. A dang i kan i pehtlaih i si ahcun chikkhat te lawng kan thazaang a ṭhawng ko lai. Bawipa he nan i pehtlaih a si ahcun thazaang nan thazaang ṭhawnter ko u. Bawipa nih chikkhat te lawng thazaang ṭhawn ding a kan duhpiak lo i zungzal te thazaang ṭhawn ding a kan duhpiak caah Bawipa he i pehtlaih u timi hi hika hmun ah a kan chimmi a si i cun Paul nih a sau cang i kan tan pah ko lai i cun Paul nih Rom pennak chungah a um lio ah hin a tawinak te kan chim lai i Rom pennak le nawlngeihnak tangah nawlngeihnak tang a khatmi hmun ah hin a um i thil ṭhalo a khatmi hmun ah a um tikah hin zeitindah thazaang a pek ti a si ahcun Filipi dal li 13 chungah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh tiah a ti. Ni thaizing caan ah khoika hmun ah dah kan um? Khoika hmun ah dah kan ṭhut? Khoika hmun ah dah kan kan ṭhut? Khoika hmun ah dah kan um? Mu. Kan thazaang a der tuk maw? Joshua nih a chambaunak aa theih i Pathian sinah maw a vun kai a vun i pehtlaih tikah Bawipa nih ṭhawnnak a pek bantukin ni thaizing caan ah zei hi dah kannih kan chambaunak a si? Kan chambaunak taktak hi Pathian he pehtlaih a si ko lo maw? Cu si caah Pathian he fak deuh in thuk deuh in i pehtlaih i karhlan ding hi hika cauk chung zongah hin a kan cawnpiakmi a si timi zong hi kan hmuhmi a si i kan i pehtlaih ding ṭhawnnak taktak a neitu cu Bawipa a si timi hi theih ding hi hika ah chim ka duhmi a si. A donghnak bik ah Baibal ca Joshua cauk nih a kan cawnpiakmi Baibal ca 24 kha a donghnak bik kha a si fawn i cu ah hin Joshua nih Sekem ah Israel mi hruaitu cun Israel mi hruaitu lawng hmanh kha si lo i ma cun hruaitu cun upa pawl maw miphun pawl vialte kha a auh hna i Sekem ah zeitindah ti ti a si ahcun 24 bia a ruahnak kha kan hmuh. 24 caang 11nak kha ka rak rel lai. Cun Jordan tiva kha nan tan i Jericho kha nan phan i Jericho khuami hna le Amor mi hna le Perez mi hna, Kanaan mi hna, Hit mi hna, Kekas mi hna, Hiv mi hna le Jebus mi hna zong nih nannih kha an rak in doh hna, annih cu nan kut chungah kan pek hna, tiah a ti. Hika zawn hi ka uar tuk. Joshua cauk kha ralṭhatnak ding le raldohnak ding, dohnak ding ah a vun ti i cun a donghnak bik ah caṭialtu nih a vun phihmi cu zeidah si ti cun hika zawn Baibal ca kan relmi kha kan hmuhmi kha a si i Sikem ah Joshua nih a mi pawl kha a vun au hna i a cawnpiak hna cu nan pupa chan lio ah khan mah ti kha an rak in chuah i tu tiang an chuah hna. Bawipa nih lam an hruai hna. Bawipa pehtlaih hi zeitluk in dah a ṭhat timi hi nan theih tiah a bia chim hna. Cu dih in a chimmi hna cu tu lio ah hin nanmah sinah dawkaw doh awk hi a um cu. Nanmah sinah tu caan zongah nan pupa nih an rak doh hna bantukin nanmah sinah doh awk a um tiah a rak ti i hika Baibal cacang hi ca an chuahmi te maw Jordan Kawl caan ka relmi si Jordan mi ku kupi mah taih ah to Kanan lu myu khuna myu tiah a ti i mah ah hrilhfiah ah khan a rak ṭialmi si mah ka te hi. Hika a ṭialmi cu zeidah a si ti cun Amor mi timi ah khan e ti hika i a lehmi ah khan Kawl ca cun Amor khi Amori an ti mah kha mana ṭhawng hlua chin mu khi i uar thlainak cun hika zawn ah i uan thlainak kha a si i cun a tanglei ah khan Peres timi kha thathutnak a si. Kanan timi kha hakkauhnak tiah a leh i cu dih hnu Hit timi kha taksa duhnak pumsa duhnak mu tiah a leh. Kekas timi kha thlarau hnuchitnak tiah a leh. Cun Hip timi kha ṭihphannak tiah a vun leh i cun Jebus timi kha tumia a pit chi mi sual phawtnak tiah a leh. Cu vialte kha Joshua nih a mi pawl kha a vun ti hna i hi vialte hi nan doh ding a si tiah a ti. Nanmah sinah chiahpiakmi a si tiah a ti. Tuanbia hika zawn Joshua cauk ah kan hmuhmi a si bantukin ni thaizing caan zongah Joshua nih a kan chiahpiakmi cu zeidah a si ti a si ahcun nan lakah hin a um ee tiah a ti cu mu. Kanmah lak zongah hin i uarthlainak, thathutnak, hakkauhnak, cun taksa duhnak mu, cun thlarau hnuchitnak, ṭihphannak, cun mi midang sualphawtnak vialte zongah kanmah chungah a ummi zong hi kan doh ding a si timi zong hi Joshua nih cauk nih a kan chimhmi a kan hmuhtermi a si i hi vialte kan doh khawhnak ding caah kanmah ti khawhnak le kanmah ṭhawnnak in kan do kho lai lo i Bawipa Pathian sawmnak Pathian Jesuh Khrih pehtlaihnak naihniam tein amah he kan, kan umnak thawng in hi vialte hi teitu kan si lai. Cu si caah Bawipa sinah ṭhawnnak ngei ko usih. Bawipa sinah naihniam tein um ko usih law hi vialte zong kan tei ko lai timi kha tawi tein thazaang peknak chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.